Hello everyone. Today we're going to talk about the difference between the English B and V sounds. 皆さんこんにちは。今日は英語の B と V の発音についてマイルズ先生と練習していきましょう。The English B sound is very close to the Japanese babibubebo. はい、英語の B の発音は日本語のバビブベボととてもよく似てます。The B sound is made by putting your lips together and then pushing air out. B. B. マイルズ先生の口元をよく見てください。B の発音は口を閉じた状態から出す音になります。B. B. But the V sound is not present in the Japanese language. でも V の発音に関しては日本語にはない音になるんですね。V. The sound is made by biting my lower lip with my top teeth like this. V. V. 上の歯で下の唇を噛んで出す音になります。V. 口は開けた状態から音を出してますね。V. 先ほどの B は口を閉じた状態からでしたが、この V は口を開けて噛んだ状態から音を出します。B. B. これが B ですね。 V. V. はい、B の音少し違いますね。Yeah, it's a little different, isn't は it? い。So here we have a vest. This is the V sound. Vest. Vest. はい、V から始まる vest ですね。V から始まる音です。When I say V, if I want to, I can make it a very long sound. Vest. もし B の発音をしようと思ったら少し長めに言うこともできるんですね。口を開けた状態からの音出しになるので V っていう音は長く言うことができます。 However, usually it's a short sound. Vest. Vest. Now let's listen to the difference with a B sound. Bed. Bed. はい、これは先ほどの vest と違って bed B から始まります。口を閉じた状態から破裂するような音で始まりますね。 Bed. I can't make this sound long. Bed. 長く B の音を出し続けるのはできないということですね。Bed. はい、いくら頑張ってもできません。一発こう出るような口を閉じた状態から出る音なので長くはできません。So, if you need a way to remember what's the difference between B and V, remember V can be long if you want it to. Vest. But B can never be long. Bed. B と B の発音の大きな違いは B に関しては長く音を出すことができます。例えばこんな感じですね。B の音お願いします。 Vest. はい、長くしてください。はい、こういうふうに B の音は長く言うことができるんですが B の場合はできないできないできないです。できないです。I can't do それ it. が B。口を閉じた状態から発音するのが B です。Next, here we have two very similar words. Vase and bass. Listen to the difference. Vase. Bass. すごくよく似てますね。でも実は全く違う発音になります。B か V。 First, I'll go a little slowly. Vase. Vase. Bass. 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 Vase. Now, 皆さん違い分かりましたか？こちらの方が B、V どっちかな？ B ですかね？ Yes. B。bass. はい。Bass. Vase. But now, let's get a little faster. 少し早く発音してみましょう。Vase. Vase. Vase.
すごくよく似てますね。 Base. 難しいな。 Vase. Vase. Base. Base. So, Akiko, Yes, can you hear the difference? I'll try. Okay. Okay. Please tell me which one is the base. The base. The base. This one. Yes. Which one is the base? This one? No. No, this one. It's the base. Okay. Which one is the vase? This one. Good. Which one is the vase? This one. Which one is the base? One more time, please. Which one is the base? This one? Yes. Oh, Which one is the vase? this one. Yes. Okay. Which one is the vase? Here we have a word that contains both V and B sounds. Vegetable. はい。では B どちらも入っている単語 vegetable を見ていきましょう。 So, what is the first sound? Vegetable. Vegetable. はじめのアルファベットは何から始まりますかね。 Is it V or B? Vegetable. マイルズ先生の口は開いているところから、 Vegetable. はい、B ですね。 V. So, B comes at the end of this word. Vegetable. はい、B から始まるんですが、最後は B の音で終わります。BL で終わります。 Yes, B and L. Vegetable. Vegetable. If I say it close and slowly, I think it's clear what the difference is. Vegetable. ゆっくり言うとその違いが割と聞き取りやすいんですけれども、 If I say it a little quicker, can you hear the difference? Vegetable. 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 Look at those vegetables. 皆さん聞き取れましたか？ V と最後の方の B の音。 Now, let's listen to some more words. See if you can hear the difference. はい、それでは皆さんいくつかの単語を見ていきましょう。V で始まるか B で始まるか違いを一緒にマイルズ先生と練習してみましょう。 Thanks. Vacuum. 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 Viva vacuum. Bear. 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 Biba bear. Violin. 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 Viva violin. Bell. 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 Biba bell. Ball. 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 Biba ball. Ball. Bicycle or bike. Bike. Bicycle. Bike. Bicycle. Bike. Bicycle. Bicycle. And finally, in Japanese, this is vitamin, but English, vitamin. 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 Viva vitamin. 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 So that's the end of this video. I hope that when you see a V or B in your life somewhere, that you can remember V can be long and you must bite your lip. V. And B cannot be long. And it sort of
pops like a bubble. はい、では皆さんも日常の中で B、弾けるような B、口を閉じた状態からの音、B の音と V、下唇を噛んで出す V の音見つけたらそれを意識して発音してみてください。And thank you very much for watching.